daamid ja härrad , poissnurkud , teie kõrvadesse , silmadesse on jõudnud teine tase , see on läbi läheb iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri . tervist . ja Allan . Te kuulate-vaatate saadet numbriga nelisada kuuskümmend ja , ja kuna siia eelmise saate alla on jäetud . terve ports äh, kommentaare , siis ma ei hakka isegi küsima , mida te ilmast arvate või , või äh, või mida te arvate ? ma tahaks vahemärkusele vajada sihukest asja , et ma üks päev mõtlesin selle peale , et me nüüdseks oleme viiesajandale saatele lähemal , kui . on möödas sellest legendaarsest neljasajandast saatest mm -hmm. ja siis ma lihtsalt mõtlesin , huvitav , kas Sten on mõelnud , mida me teeme viiesajandal saatel ? see on nagu ekstra äh, oluline äh, saade äh, äh, . pool tuhat , aga ju siis peab midagi tegema uh . -huh. Äh, igatahes äh, läheme kohe Youtube'i , kus Smells Like Racing äh, kirjutas nii . väga , väga cringe oli seda saadet kuulata . pigem nägid kaks tuhat kaks aasta kolm täishinnaga Pokemoni mäng odavad välja . Ballworldiga võrreldes ja mitte ainult Switchi jõuetuse pärast . mängijad pole süüdi , kui neile päriselt Ballworld meeldib , sulgudes tiimis üle kahe miljoni samal ajal mängijat ja nüüd üheksakümmend kolm protsenti reiting kaheksakümne tuhande review'ga . pigem on Game Freak ja Nintendo süüdi , et nad pole mängijatele pakkunud seda , mida nad tegelikult soovivad . kakskümmend kuus kuni kakskümmend üheksa eurot ilma mikromakse ette on väga õiglane hind sellise early access'i mängu puhul . Fortnite'is maksad skin'i paki eest juba sama palju isegi täiesti mõttetud Cash Grab , Scarlett ja Violet DLC-d maksavad rohkem . sulgudes DLC-d , mille mängimiseks pead mõlema põhimängu täishinnaga ostma . kaheksa miljonit müüdud koopiat kuue päevaga on väga tubli tulemus mängu puhul , mis on ka Gamepass'is saadaval hoopis Nintendo fännid ostavad Pokemoni mänge isegi siis , kui see mäng on objektiivselt halb . ilmselgelt kolmkümmend minutit või üheksakümmend minutit on liiga vähe sellise mängu hindamise jaoks , sest kui oled endale vajalikud pällid kogunud , siis ei ole see mäng grind'i . pällid teevad tööülesanded sinu eest ära . nojah . ma ei ole jätkuvalt seda mängu proovinud . see on okei okay. , see on väga okei okay. <köhem> . sest , sest ma vaatasin seda mängu ja siis ma mõtlesin , et äh, iga kord , kui ma Pokémoni mängu alustan , siis ma tean seda , et ma jõuan kolm seda suurt džimi läbi teha ja siis mul nagu jõud raugeb , et ma isegi ei viitsi nagu süveneda enam sinna Pal- nä . see näeb tobe välja ja ei viitsi lihtsalt . et jah , sa ei eksi selles suhtes , ta on hästi , näeb tobe välja <laughs> . seal on hästi <laughs> oluline faktor see , et tegemist ei ole Pokémoni mänguga . ja ma usun , et Pokémoni mäng on haaravam , aga minu jaoks ikkagist väga lahe äh, nii-öelda kultuuriline fenomen on see , et mida mõtlevad need inimesed , kellele see mäng meeldib <laughs> . <laughs> lihtsalt ma päriselt ei saa sellest aru mm. , see on nagu äh, Leveli Facebooki ka täna kirjutas selle minu kommentaari või kommentaari teksti alla äh, Eesti üks edukamaid kosplejeid Teet Sukk kes siis kiitis seda mängu väga palju , ütleski , et minu sihuke kolmetunnine kogemus ei ole piisav selle jaoks , et selle mängu kohta midagigi arvata . aga minu meelest nagu noh , ma ei saa ka Jaapani rollikatest aru , mille kohta te olete rääkinud , et kümnendal tunnil hakkab see mäng tööle . nagu sorry mm , -hmm. mind ei koti ja... . me, me jõuame pärast sinna veel Jaapani rollikatega <laughs> . me tõenäoliselt jõuame seda ja natukene veel mm , -hmm. veel materdada jaa , ma arvan , et see on , see on väga põhjalik , et kogu, kogu mm. ei, ei, see tulebki täitsa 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 Mm. selles mõttes , et nagu vaadake Leveli live stream'i sellest , kus me mängisime seda kolmekesti peaaegu kolm tundi . ja selle aja jooksul me suutsime selle esimese bossi maha võtta ja eh, minu meelest selle esimese bossi olemas väljendab väga selgelt seda , kui . või nagu millist taset see mäng omab . ehk siis lihtsalt see boss oli nii mõttetu mm . -hmm. ta Eks... nagu ei te teinudki midagi . selles mõttes jaa , kõik see asi saab minna paremaks , sest see on alles varem siis ligipääsus . ja ka neil ka nagu... on nüüd raha aga nagu , nagu see algus nagu , no kui sa tahad , et ma jõuan sinna hea asjani , kus kõik need pallid teevad selle töö minu eest ära ja kus nagu . menüüdes müttamine ei ole enam äh, roppigav ja tüütu ja aeglane , siis nagu . mul iga minutiga kaob see nagu motivatsioon ära , kui see algus on niivõrd fucking aeglane ja grand'i Ta... mängides nüüd seda teist mängu , millest me pärast hakkame rääkima , seal on ka aeglane hea grind'i , aga lihtsalt , et see lihtsalt nagu see menüüde ülesehitus ja mingisuguste mängumehaanikate lahendamine , kõik see on nagu nii kehvasti tehtud seal . noh , sa saad aru , et lihtsalt , et nagu teeme midagi ära . ühesõnaga , mina jään oma arv-, arv , arvamuse arv, arv, juurde , mina seda rohkem ei mängi . selles suhtes on hästi lihtne teinekord olla , et sa saad aru , et mingi mäng läheb üliereda leegiga põlema ja siis kõik räägivad ja on vaimustuses sellest , siis ma olen see vend , keda nagu absoluutselt ei koti , mis , mis seal toimub ja selle hype'iga kaasa ei lähe mm. . Mis, no, mis see vampiirimäng oli ? ei , ei see , mis ka nagu lubati väga palju ja siis te rääkisite , et lihtsalt , et see mäng on igav , no mingi . BioWari oma , mis vaata ka Gamepassi tuli kohe . aa , see oli see Redfall . Ja, täpselt. Aa, täpselt, täpselt, jah , täpselt , täpselt , täpselt , täpselt , eks siis , et selle kohta te ju rääk, rääkisite , et jah , et nüüd on see mäng korras , aga see nagu ei paranda seda , kui mäng on nagu juure tasandil igav mm -hmm. . mida better , better world minu arvates on . täpselt nii uh... . Rasta Gaming üheksa tuhat kirjutas , pole Pokémoni mängija , aga Battle World , Battle World on tõsiselt fun mäng . alati on midagi teha Pokémon relvadega , selliselt reda, seda reklaamitakse , aga tegelikult ütleks , et see pigem Rusti ja Arki segu . töötab hästi , mäng on early access'is ja on mängitav . ma pakun vastupidiselt level ühe arvamusele , et see mäng elab väga hästi aasta pärast , mängul on põhja , pakun , sellest saab . Äh, multiplayer survival PVP ehk siis Rusti ja Arki vahepealne asendaja , ütleks , et ta on mängu , mängu pannud viisteist äh, pluss tundi . hiljuti mängisin Sunset Forestit , seal oli tohutu suur ala , kõik ilusti viimistletud ja väga ilus , aga see mäng oli igav . see maastik mängudes vist väga ei loe , seda saab alati parandada nojah , mis me ikka edasi heietame mm. . siia tegelikult võib-olla nagu selle Pokemoni seosega ma ütleks , et eh, jah . nagu Game Freak on viimasel ajal eh, rõlget paska tootnud . jah , Palward on ka sitt , need kaks asja saavad koo eksisteerida , see ei ole nagu mingi selline , et ma pean ühe nüüd valima sa ei pea ju kumbagi valima . me ei pea ju kumbagi valima jaa , aga nagu mõtlen nagu selle kuradi , et aga vaata , Pokemon on täielik sitt , et nagu nad võivad olla ko-eksisteerida mõlemad selles itas , et siis . kuu aja pärast võtame lahti Steam'i mängijate hulga ja vaatame , palju Battle Worldis kuu aja pärast mängijaid on . ma arvan , et kindlasti poole vähem kui praegu . täitsa võimalik no see . no nagu kõik ju kukuvad nagu need alguse , alguse see huvi kukub kiirelt . see , mis , mis meie saade , millega me võrdlesime , see viikingi . Valheim . Valheim jah , aga see ju läks samamoodi üli eredalt ju põlema , kõik fänn- . mitte niimoodi , niimoodi ta küll ei läinud , kindlasti mm. tema need no, rekordid ei ja olnud sellised . no seal on ilmselt jah see , et inimestele meenutab see Battle World ühe Pokémon ja siis on . aga kusjuures see on nagu huvitav , et kui nagu räägitakse tead . Pokemoni mängijad mängivad seda , ma ei usu , et Pokemoni mängijaid nii palju on . Nagu minu, minu, ainu... ju... see... enimüüdud... on... minu ainus seos Pokemonidega on läbi Pokemon Go , kõik mm . -hmm. sellel juba on väga suur mängija spaas või mängija baas olemas . jah , aga . ja Pokemon , mis ta on siin november kolmkümmend kaks tuhat kakskümmend kolm näiteks kaheksakümmend kaks miljonit Pokemon Go mängijat palju ? kaheksakümmend kaks miljonit . see on mobiilidel . kõigil on mobiil olemas . kaks tuhat kuusteist vä ? see on, on, nagu... <laughs> <You laughs> <laughs> uh, on jätkuvalt um, , isegi ja. mina mängin siiamaani hmm. . mitte küll aktiivselt , aga ma olen see hobimängija uh, . oota , Pokemon , Violet uh, , Scarlett uh, Sales , mis sel ajal oli ? minu meelest see oli päris hea . kakskümmend nagu , kakskümmend kolm koma kakskümmend kolm miljonit on viimane , viimane number vist . jah , kümme . no okei okay, , võtan tagasi mm . -hmm. et need on ikka , on ikka retsid jah . see on muidugi kurb jah , et see Scarlett Wiley'd nii palju müüs , sellepärast et ta oli hästi katki ja hästi kole . ja selle pealt me õpime mida ? Game Freak teeb täpselt samasuguse . Neid ei koti <laughs> sit . Sita, <laughs> äh. mm. aga me oleme vist varem ka minu meelest Palveldi kohta või Palveldi kontekstis rääkinud sellest , et lõpuks me oleme ise süüdi selles , et me saame kehvasid ja katkiseid mänge , sest et nagu näha . Need ikkagist ostetakse mm -hmm. ja ainus viis mänguarendajatele näidata , et me ei taha katkised ja koledad ja igavaid mänge on valida oma rahakotiga . aga seda meie mängijatena ei oska teha , nii et mm . -hmm see on jah , klassikaline . nii , liigume edasi . Swifti Est küsis , et mis ajal sa rugby trennis käisid , Andri ? kui oli ikka Tallinnas , ma ise umbes poolteist aastat tegin . Viljandis käisin kümnes klass . no vot siis , aga tööinemisest rääkides , mängudest kah tuli esimesena meelde The walking dead nimesi isegi enam ei mäleta , aga mingi tusase vanamehe poja tapsin ära , kui ta oli pöördumas ja no Liis Urma hetk samamoodi ei suutnud ikka tagasi hoida . filmidest tuleb hetkel ainult Interstellar meelde , samuti tõenäoliselt lapsevanemaks olemise tõttu äh, . ma eeldan , et sa mõtled Kennet ja Taki . oli Takt äh, , poisi hüüdnimi ? võimalik jah . minu meelest äh, . nutmiste puhul äh... me jätsime minu saatesse Last of Us'is reaali mainimata ja seal selles neljandas episoodis ma nägin seda vist kaks või kolm korda ja mõlemal korral jõhkralt nutsin mm, . mis nüüd oli ? ma isegi ei mäleta , mis . see mängu. oli see, see eraldiseisev ma... . ei , see oli kolmas . oli kolmas . see , see, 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 see kuidagi äh, oli, oli nagu nii , nii armas ja südamlik armastuslugu ja see , kui ma kuulsin , et teises hooajas ei saa nemad oma episoodi , siis mul oli ah , no siis ma ei vaata <laughs> . no tead , juba sai . ma just vaatan uuesti Last of Us'i koos elukajaslasega , sellepärast ma tean . ma just vaatasin kolmandat vihat . kas sa ka nutsid vä ? ei , ma teadsin , mis seal juhtub . sa oled südametu <laughs> . ma südametu . sa ei no. ela kaasa . sul , sul ei lähe vähemuselt korda . jaa , täpselt seda , seda mõtlengi . kuradi prepper'id raisk . valmistuvad maailma lõpuks , rõve . Mm -hmm. Diskordis Tõnissium ütles , et Andri hea prognoos tiimis sai kaheksa miljonit , semu sõpra täis . aga ma küll ei häbene tünnida , mängud vist pole seda suutnud , aga Stargate'i . Stargate on vist SK üks ? jah . siis on kaks episood kuusteist lõpp ja seitsmenda hooaja finaal võtavad küll vesiseks ja Babylon V-s , seal on neid kohti ikka omajagu , kus niiskeks läheb <laughs> , niiskeks läheb <laughs> . <laughs> mis kohad need on ma ? ma lugesin seda kommentaari <laughs> , minu meelest Start-Agate oli see , kus Mac Ivar mängis peaosa yeah. . et see oli nagu , ta oli nii labane igas mõttes , et nagu , et peaks küsima kunagi Roberti käest , et mis kuradi asjad need olid , mis võisid seal nagu nutma panna hmm. . ei tea , ma ka nagu ei mäleta väga . mingi lambi asi , inimeste sees olid ussid ja kas see oli ? aa ei mingi , jah , jah mingi Gretini . oli elajas. see , kes neile seda mingit DNA tõstis . mina mäletan uh, sellest ainult seda , et seal oli uh, mingi rass või mis iganes , see oli Jafad olid see , kelle mingi kuldne hunniaker . jaa , aga neil oligi õhusussid ju . see on uh, Kratos . Kratos jah mm , -hmm. ma just tahtsingi selleni jõuda , et ma mäletan ainult seda , et see hääl näitleja mängis seal mm -hmm. . aa ah, , see on sama hääl . jaa , jaa , lihtsalt hees. on noor seal ma ütlesin , et ta on kogu aeg sihuke olnud . sündis Boy. sellisena . <laughs> ah, uh, Facebook uh, , üllatavalt komme leiti sinna ka . Eero kirjutas , et ükskõik mille peale ja aeg-ajalt tuleb ikka pisar või paar , halb üleskasvatus , mis õpetas rohkem mitte poetama uh, . jah uh , -huh. uh, eks ta ole jah . see on vist meie generatsiooni probleem eelkõige . või noh , tegelikult me oleme nii-öelda see läbimurduv , kes natukene võib nutta juba . ma , ma arvan , pigem , et see on nagu meie vanemate probleem , et neil keeleti nutta , et mm. siis me oleme niimoodi , et jah , võid , aga ainult kaks pisarit <laughs> . aga mitte palju . stopp , aitäh küll , stopp . ja lõpuks ometi saame rääkida sellest , et podcast at level üks punkt ee on aadress , kuhu saab kirju jätta ja seda on teinud Robert Kennet kes kirjutas sellist asja , tere , Level . tore oli kuulata eelmises saates , et ka teie ei olnud just vaimustuses Pearl Worldist , kuigi see mäng sai lühikese ajaga vägagi mängitavaks . siis kahjuks jäi minu arust üks päriselt hea mäng selle varju . ma eeldan , et te räägite sellest järgmine saade , nii et jagan enda kogemusi , Ents Rauded pakkus juba Steam Next festival kõneainet ja ka mina proovisin selle tema ära just selle huvitava ehitusmehaanika pärast . nüüdseks on Steam ilmunud vareses ligipääsus ja see mäng töötab hästi . väga mõnus teos , kus on kasutatud elemente ja mehaanikaid nii Valheimist kui ka näiteks FreeRisingust ja samas jätab natuke seldalikku mulje . näiteks erinevate asjade söömine annab boost'e , rohkem elusid , kiirem stamina , regen ja nii edasi vastastega võitlemine tundus alguses pisut keeruline , aga mõne aja pärast muutus see liigagi lihtsaks . ma loodan , et kunagi tehakse natuke raskemaks . maailm ise on käsitsi valmistatud , nii et seal on palju salajasi laekaid igal pool peidus , kuigi kohati tundub maailm tühjavõitu vastaseid leiab küll igalt poolt ringi luusimas , siis tulevikus võiks olla ka maailmas sõbralikke tegelasi , kes annavad näiteks erinevaid ülesandeid või mänguloori kohta infot . muidu paneb mängi , soovitan kõigile , kellele meeldivad ellujäämismängud , seda kindlasti proovida . lõpetuseks , kuna Andrile meeldivad ellujäämismängud , siis kas sa oled Ikarust proovinud , see on nüüd täitsa mängitav . kõike head ja paremat , Robert Kennet . aitäh , aitäh, aitäh. kirjastamast . väga hea , Ikarust vaad. olen vaadanud äh, , Steami negatiivsete kommentaaride hulk on põletanud eemale kohe vaatame , Mikko , see üldse välja näeb ainuke Ikarus , mida mina tean , on giid Ikarus <hülmine> . <hülmine> aga Enns Raudedist hakkame me kohe rääkima . täpsemalt sihukene mäng või ? mis tal praegu see Steam'i hinded on ? Recent reviews very positive , all reviews oh. mostly positive . aa okei , okei , siis ma mäletan , siis kui ma vist vaatasin , siis oli põhimõtteliselt mingi mõlemad olid mixed vist vä mm. . aga et kui nagu ta recent on very positive , siis järelikult on midagi mänguga õigesti tehtud . siin midagi on äh, paika pandud jah , seal on mingid sandworm'id ja mm . -hmm. metsad põlevad ja , jesus , niuksed , niuksed menüüd e? . Cool , tundub , tundub lahe . Uh, vot , sellised olid kommentaarid sel nädalal , jätke neid ikka igale poole Youtube'i , Discord'i , Facebook'i , Twitter'isse , Instagram'i , podcast'e , üks eh, , ükskõik kuhu mujale eh, eh, , kust te arvate , et me võiksime need üles leida uh, . ning nüüd on aeg rääkida videomängudest ja Andri , räägime siis ent shroud edest . räägime ent shroud idest uh, . vaatan , et mul on kaamera nii kuidagi valesti , aga oota , ma tõstan enda kaameraks natuke oota , me läheme veel allapoole <laughs> . me läheme veel allapoole , see oleks veel väiksem ähm, . Enz Raudid , ma mängisin ka teda esimest korda Steam Nextel , siis oli mäng tehniliselt natukene katki , ehk siis ma koduarvutis ei saanud mängida , aga kontorarvutis jooksis väga hästi ähm, ma striimisin seda ja nüüd ma eile õhtul võtsin ta uuesti kätte , sest et striim lõppes sellega , et ma surin hästi lollaga koha peal ära mm. . ja siis mõtlesin , et okei okay, , et nagu praegu on kümme minutit aega , et läks korjaks omal need asjad ära . ja siis see asjade korjamine lõppes sellega , et ma surin sealsamas kandis kaheksa korda ära , sest et ta oli kuidagi nagu mähe külje peal ja see mägi oli nii äh, nagu järsk , ehk siis , et ma põhimõtteliselt surin seal seda asja võttes kogu aeg , kukkusin mäest alla ja surin ära ja niimoodi kogu aeg . ja siis see kuidagi võttis minu jaoks natukene motivatsiooni vähemaks <laughs> . ühe kaamera jaoks üles , teise ja. kaamera jaoks alla <laughs> . aga mäng , noh avatud maailmaga ellujäämismäng , peamine erinevus kõikidest teistest erine- , noh põhimõtteliselt minu lemmikust Valheimist on see , et maailm on kõikide jaoks üks , mis siis võimaldabki selle , et ta on natuke nagu läbimõeldum , ehk siis on igasugused maa sisse mingeid koopaid , asju peidetud ja üllatusi ja asju . ja mis raudelt tähendab , siis põhimõtteliselt sihukest paha udupilve , mis siis selle maailma ära hõivanud on ja põhimõtteliselt seal sees olles sul siis saab hapnik teatud aja pärast otsa ja sa sured ära . Mm, ehitus on tunduvalt lihtsam kui Valhamis , Valhamis saad sa ikka väga lahedalt põnevaid asju teha , seal on väga sihuke . liigagi loogiline ehitamine , mis eelmine kommenteerija välja tõi , oli see , et sul on erinevad toiduained , annavad erinevaid asju , Valhamis oli ka seesama teema , minu meelest Valhamis oli see loogilisem ja natukene paremini töötav . aga muidu noh ellujäämismäng selles mõttes , et äh, ma tean , et selle võitlusmehaanikat äh, võrreldakse Soulslike mängudega . ehk siis võib-olla sealt nagu tuleb , tulenebki see , et nii-öelda äh, see roll mehaanika ehk siis sa ootad vastase löögi ära , siis rollid ja siis lööd teda kaks korda , on ju . ehk siis äh, see ilmselt , kui sa selle läbi hammustad , siis see võib-olla tõesti muutub väga-väga lihtsaks äh, . graafiliselt täielik ilus mäng maailm minu meelest ei ole tühi , aga võib-olla see on see kolme tunni ettekujutus sellest mm . -hmm. aga jah , ta on , ta on tuus , ta kindlasti sõpradega oleks veel lahedam , aga jah , kuidagi mind väsitas lihtsalt see ära , et mul on see . nii-öelda minu surma saanud keha on nagu siukse koha peal , kus nagu mul on kõik asjad seal vaata , tahan . aga ma ei , ma ei , ma ei ole nõus uuesti ka alustama ja selle puhul on ka siis see, see , et , et isegi siis , kui sa näiteks lööd käega et okei okay, , ma nüüd ei keskendu sellele ja ma ei võta omal sealt nagu laibast neid asju ära , siis selles mängus sul see laip jääb sinna kaardi peale kogu aeg nähtavaks , isegi siis , kui sa mingi sured kuus korda erineva koha peal ära . et valhel , mis oli see , et sul ainult viimane suremiskoht jäi kaardi peale mm -hmm. . ehk siis vahet ei ole , mida ma selles mängus ette võtan , see , see laip nagu kogu aeg jääb meenutama mulle seda lollekat kohta . see on raudselt taotluslik . me ei luba sulle unustada aga ah. ses mõttes ke , L1, meil, et kellelgi vähekenegi LÜM-is mängud meeldivad , siis ma soovitan seda proovida , sest et see selda paralleel on seal ka päris lahe , kogu see ronimine ja klindimine ja siis sul on see grappling hook , millega mingisugused mõistatused on seotud ja , et ses mõttes on ta tõus hmm. . see on ju positiivne ikkagi , ikkagi äh, Battle Worldis on asi sel juhul , ei ole ellujäämismängude žanri all <laughs> . ega ma, ma , ma arvan , Sten , et sa oled selles mõttes ikkagi kallutatud , sest et sulle Valheim ka ei meeldi . seda kindlasti jah äh, aga, , aga mis mulle meeldib , on äh, Like a Dragon Infinite Wealth . Uh, sa tahtsid öelda meil . mis meile meeldib mm -hmm. ja , meile meeldib mängida . meile meeldib mängida . kui , kui mulle ka meeldib , siis me oleme M-kuubis või <laughs> ? Yeah. Uh, like a dragon Infi and Twelf , järjekordne , enam mitte Jakuse mäng , järjekordne Like a Dragon mäng uh, , nüüd on nagu no, . Pe põhimõtteliselt on ta hea, no jah , kusagil . nojah , jah ja. , aga noh , see nüüd on nagu . Dead and buried see mäng , see nimi mm -hmm. lõplikult või noh , tegelikult eelmisega juba see . jah yeah. . Kredi nime kustutamise mees Le . Uh, like... The man who raised his name yeah. . Uh, aga , Ingrid Balti järg aga siis . kas see nime kustutamismäng ongi siis see , et sul oli tegelane , kes kustutas oma nime ära ja siis ta kustutas kogu seeria nime ära või ? geniaalne . jaa , väga head paralleelid . põhimõtteliselt , aga juba. teoreetiliselt tegelikult nagu on see , sellepärast et seitsmes osa oli veel Jakusa Like a Dragon mm -hmm. . tõsi , see on jah . siinkohal on vajalik ära märkida , et ma pole elu sees mitte ühtegi minutit ühtegi Jakusa mängu mänginud , nii et uh... . see on sama nime situatsioon on siis ühesõnaga äh, nagu First Blood , Rambo , First Blood Part Two ja Rambo kolm selline , selline mm -hmm. triloogia põhimõtteliselt või, või noh , järjest tuleb . aga Like a Dragon Infinite World järg siis äh, Jakusa seitsmele , kus äh, esmakordselt tutvustati Itšiban Kasugat äh, . seal mängus eelkõige möllasid Yoko Hamas ringi , natukene sai ka Sottenboris ja äh, . Kamratšos , Kamratšos hängata see mäng algab Yokohamas , aga siis üsna kiirelt , noh , üleüldises pildis üsna kiirelt , tegelikult see intro võtab päris mitu tundi aega . praegu vist viis tundi või ? midagi sinna ka ei tea . et sa oled Yokohamas ka tegelikult päris palju mõtled , aga mm , -hmm. aga nii-öelda . kogu suure pildi kontekstis üsna kiirelt viiakse sind Hawaii'le . sellepärast et Ichiban saab teada , et ta ema on elus ja siis ta ema tahab temaga kohtuda ja siis ta läheb Hawaii'le sinna emaga kohtuma ja juba . juba esimesel õhtul suudab ta ennast põhimõtteliselt juba kohaliku politseiga tülli ajada . satub sekeldustesse <laughs> sekeldustes. . kohtub erinevate huvitavate tegelastega ja siis sealt hakkab lahti rulluma . Siuke päris põnev , päris põnev lugu , tegelikult nagu see esimese peatüki nii-öelda lugu oli ka põnev , sealt , sealt on lõpu jaoks jäetakse . palju ruumi . palju ruumi mm -hmm. , jäetakse palju niidiotsi , mida sa tahad , tahad seal sõlmituna näha pärast . millegipärast arvan , et see mäng ikkagi lõpeb Yokohamase uuesti mm . -hmm. aga , aga see Hawaii osa on äh, , minu meelest on see nagu jõhkralt lahe mm . -hmm. mulle just meeldib see , et äh, kui varasemalt on ju tavaliselt on sul ikkagi koheselt kogu kaart lahti või nagu sa võtad kaardi lahti , et sul seda nii-öelda musta udu seal kaardi peal ei ole . oli seitsmes ka , vot ma ei mäleta , sina , et värskelt seitsme läbinud , mm -hmm. sina mäletad . aga jah eh, , mulle nagu hullult meeldib see , et sa pead seda kaarti uuesti avastama . ja siis äh, tuleb see vahepeal nagu igast viidrusi , mulle Sub-storid väga meeldivad mm . -hmm. Äh, eriti , eriti esimene äh, , Yokohamas äh, sa tuled kodust ja sul on maja ees liputaja . klassikaline . ja siis sa annad talle lõuga lihtsalt . see on vana hea . jah , see , see nagu näitab lihtsalt selle nagu seeria seda äh, mittetõsidust siis . et ta on nagu , ühest küljest on ta nagu väga tõsise looga ja teisest küljest on ta nagu totaalne joburus hmm. . Hawaii on hästi tuus , tuus keskkond , ma olen mingi pool kaarti avastanud ja see on juba nagu sihuke lahmakas ja sihuke hästi värvikirev ja , ja . ma ei tea , kohe tekkis sihuke tunne , et kurat , tahaks ka ise Hawaii'le minna ja seal nagu . hästi sihuke chill , mõnus mm , -hmm. digitaalne puhkus , tundub see praegu olevat . ehk siis põhimõtteliselt tahaksite ka Hawaii'le minna ja liputajatele lugeda . aga Hawaii'l on ka pervertidega , ta saab pildistada trolli pealt mm . -hmm. Üh, siis veel , joh , ei tea , kui palju on nad , kui sügavaks on nad teinud selle Sushimonide kõrvaltegevuse , mis nagu eelmises osas , seitsmendas oli siis see , et tee igasugustest pättidest nagu või noh na, , anna igasugusele pätile pekse , siis sa nagu täidad seda nii-öelda . Sushi teeksi , mis on mm -hmm. põhimõtteliselt selline väike naljakas . Yeah. ja , ja siin mängus on nad ikka , ikka uuele tasemele viinud selles mõttes , et sa jah , annad nagu peksa nendele , siis sa saad . koguda sushimone , ehk sa saad kinkida mingitele tüüpidele , mingi väikse kingituse ja siis ta on su sõber . ja siis mm -hmm. ta , ja siis on eraldi veel nagu . sõprade . Sushim , see on nagu lihtsalt Facebook mm -hmm. , Sushim on liig on siis sul olemas , kus käid mingite erinevate tüüpidega kaklemas , kust mõlemil on mingid kuradi ma veidrad vennad , kes omavahel molli kütavad seal . siis on sul nagu kaardi peal kuradi ma need nii-öelda nende alternatiiv pokestoppidele nagu Pokemon Go , seal vaata , et saad mingeid manti seal seal nagu see on olemas , nagu mm -hmm. rats nagu natuke liiga palju on sellele . ja põhiline on see , et me tegelikult ei ole veel selleni jõudnud , mis on ju selles launch trailer'is või kuskil näitas see nii-öelda . Animal Crossing osa jaa , sinna ja. ei ole jõudnudki , et see on see, nagu see uus , uus element , mis ja, samuti mingi sa... kümneid tunde võtab vist . ja ilmselt on seal nagu väga palju , noh see sõprade kogumine on ka ilmselt juba sihuke pikaldane , siis on ju seal veel see nii-öelda Tinderi alternatiiv on olemas , kus sa pead tüdrukutega mesijuttu mm ajama -hmm. ja . et neid nii-öelda minimänge selles seerias on ikka nagu või noh , selles osas antud hetkel on ikka nagu nii jõhkralt palju . ma kujutan ette , et kui sa kõiki asju hakkad seal tegema , siis ma arvan , et isegi kahesajas tunnis teeb vaheks see on ikka jõhker ja ma olen nüüd nagu vist mingi kuusteist tundi mänginud seda umbes mm . -hmm. Äh, ja ma olen neljandas chapter'is , aga , aga kolmas ja neljas chapter on eelkõige kulunud selleks , et ma olen lihtsalt ühest kõrvalemissioonist teise jooksnud mm . -hmm. või noh , õigemini vahepeal siis Seegway'ga paarutanud ringi . mina , mina tegin seda , et ma vaatasin , et okei okay, , see põhi , põhiloo punkt peale seda siis paaris nii-öelda üles ärkamist on olemas , aga siis ma vaatasin , et aa hästi palju neid või noh , mitte hästi palju . antud hetkel vist kümme , substory seda ikooni oli mul kaardi peal . ja siis ma hakkasin neid tegema ja siis ma saan aru , et need ei ole ka just eriti lühikesed , et sinna saad julgelt tunnikese kindlasti alla panna mm . -hmm. et päris , päris muljetavaldav oi oh jaa , ei sellest mängust saab veel nädalaid rääkida . aasta lõpuni saab rahvus , rahvus seda lõpun, mängida . ei , see on väga hea , väga mõnus mäng on . ja tulles nüüd selle juurde , et kui tavaliselt on kümmetundise Jaapani rollikase murdepunkt , eks , siis sellel mängul seda ei ole , see on nagu esimesest hetkest lihtsalt käib see lõpp sa ära sa vaatad , fuck mm -mm. see ja on hea mäng . kas see, see mäng on ka gamepass'is vä ? ei ole , see , see on liiga , liiga väärtuslik , et sa seda gamepass'i panna , tõenäoliselt . aga sa võid seitsmekümnendat osa proovida . see on, on... gamepass'is , kõik, kõik, kõik Game muud jakused on gamepass'is . et siis on lootust , et see ka tuleb kunagi vä ? et see võimalik kunagi jah . okei aga , aga seda tasuks juba kohe mängida . üks suur element , miks ta on nagunii hea , on see , et nagu võitlussüsteemi on korralikult edasi arendatud , et kui mis mul nagu seitsmes lõpus hakkas pinda käima , on see , et sul on nagu jah , see on see käigupõhine , aga siis seal on nagu selles sees on nii palju mingit suva , rng-d ala , see , et sa . et sa valid mingi tegelase , kellele sa tahad molli anda ja siis ühel hetkel lihtsalt keegi jalutab su trajektoori peale ja kuradi nullib su või nullib su kuradi selle rünnaku ära välja arvatud siis , kui ta on mingi väga low level tüüp mm , -hmm. aga , aga jaa , ja siis mingid asjad jäävad ette ja , ja , ja joh , ei tea , kui pikad need kuradi maja jooksmised olid seal mm -hmm. , selle mingi suureks vedas selle kuradi lahingu välja ja siis . ta nagu üheksal juhul kümnest alustas selle tüübiga , kes on sul nagu kõige kaugemal ja siis sa valid , et davai , ründa nüüd . ja siis vaatad lihtsalt mingi kümme sekki , kuidas ta jookseb ühest kuradi , okei okay, , võib-olla natuke vähemalt , kuidas ta jookseb kuradi pika maa maha , et saaks kellelegi luuaga virutada . et nagu siin nagu on seda tunduvalt vähem , sul on võimalik äh, . Äh, rohkem strateegiat kasutada ja eelmises lihtsalt valisid tüübi ja siis ta sai molli , siin on see , et sa nagu vaatad äh, , positsioneerid ennast äh, niimoodi äh, . vaenlastega asetses , et äh, kui sa lööd ühte ja kui tema selja taga on teine , siis nad nagu kukuvad üksteisele otsa ja saad mm -hmm. mõlemat tämmi ja nagu . see , äh, et sa saad nagu selles trajektooris liikuda ja siis sa saadki planeerida seda , et sul on see võitlus nagu tehtud selles mõttes kiiremaks , et kui sa planeerid selle rünnaku õigesti , siis on põhimõtteliselt võimalik kaks-kolm tüüpi korraga nagu mm. nokki lüüa . ja või siis on nagu see teema , et sul on lööta enda party kaaslase suunas , suuna, siis tema Jaa. annab selle nagu viimase löögi . just , et see on , võimalusi on seal palju ja see kui ma demo proovisin , siis ma algul nagu ei saanud aru , et mis kuradi ring mulle sinna on tehtud ja nagu mis sa tahad . aga siis nüüd , nüüd ma saan aru , et see on tegelikult ülihea mm . -hmm. ei tea , oi jaa , väga hea mäng , väga mm -hmm. hea mäng . kas sa vähi võtsid Hawaii'le kaasa ? jah . tubli , aga mm . -hmm. ma ei tea , kas seda saab üldse maha jätta . ma ei tea . ette eh, mõtlesin sõnadega ha , haiguse vä ? ei, ei. ei äh, , väike , väike , loom , väike loomake äh, . tegelikult ei saa , sellepärast et ma valisin algusest jää koju , aga mm. siis ta ütles , et okei okay, , tule kaasa mm. . et äh, jah , seal ei ole muud valikut äh, . veel asju äh, , uusi asju , mida ma olen proovinud äh, . Nintendo konsoolidele , õigemini konsoolile äh, , Switch'ile ilmus äh, eelmisel , üle-eelmisel , millal see oli äh, . selline asi nagu Another Code Recollection mis on siis uus või remaster kunagisest . Remake'ist . Remake , veits remake , jumal , jumal teab , need terminid on nii pekkis viimastel aastatel . Remake siis kahe tuhande , joh , ei tea , mis kuradi aastas oli DS-ile tehtud kaks tuhat , kaks tuhat , kaks tuhat viis ja kaks tuhat üheksa , ehk siis see sisaldab kahte mängu , another code two memories ja another code r a journey to lost memories . üks oli siis DS-i oma ja teine oli vii oma . ja esimene on siis two memories , mida ma hakkasin mängima , mis on siis seal saadaval ja noh väga kena on , ma ütlen see on nagu jõhkralt uus , see näitab väga hästi seda , kui tähtis on stiil , kui tähtis on visuaalne stiil , mitte see , et sul on nagu mingi . kõrge frame count ja hästi palju piksleid ekraani peal , et mm . -hmm. kui sul on nagu koherentne stiil , siis see näeb tunduvalt ägedam välja , kui lihtsalt mingi retima call of duty . sõidad mingi paadi peal ja vaatad , aa , teeme nagu selle . Fucking hingemata või ? võib-olla ma saan ka mingi hetk sellest mängust rääkida , aga demo tundus küll väga tõus mm . -hmm. põhimõtteliselt oled , oled mingi noor tütarlaps , Ashley , kes kohtub , kohtab salapärase saare peal ühte kummitust ja siis koos, koos hakatakse mingeid mõistatusi lahendama mm . -hmm ja sa satud sinna saare peale , sellepärast et sa saad vist mingi vihje või kirja oma kadunud isalt . ja su äh, isa ütleb , et tšau äh, . üksteist aastat tagasi ma arvasin , et ma olen surnud , tüng , ma hoopis elan . ja siis ta on nagu selline äh, , tsipa viskab sellist nagu äh, hästi tsipa äh, alguses sellist äh, õuduka vaibi ka sisse mm . -hmm ta on sihuke resident , resident evil'ilik äh, oma selliste puslede poolest , aga , aga muus osas on ta lihtsalt selline äh, jalutaringi ja suhtla mm -hmm. mäng . aga see on tore äh, . näeb nunni välja . ja viimane asi , The Last of Us part kaks remaster'd äh, . ma nagu seda tavamängu tõenäoliselt ei kommenteeri praegu , sellepärast et ma sinna nii palju ei ole pannud ka ja no , no kõik pildid ja videod , mida ma olen näinud lisaks sellele mängule ütlevad üht , et see tehnoloogiline piir saavutati Playstation nelja peal . siin ei ole mitte midagi juurde panna enam <laughs> . nagu need , me räägime kõige tühise , tühistamatest , tühisematest uuendustest . aga mida ma seal proovisin , olid need mängust välja jäänud levelid , mis on nagu tuus lisa see on nagu selline asi , mida võiks mängudes rohkem olla , I guess . et milliseid , milliseid sektsioone , kuskohast välja võeti , et seal on üks sektsioon , mis leiab aset selles . mis ta oli , Jacksonville'is vä ? lihtsalt enne seda pidu , kus , kus nad tatti panevad mm . -hmm. kus Elli lihtsalt ringi jalutab ja niisama igasuguseid asju teeb . siis üks on kuskil kanalisatsioonis kust üritab ellu jääda ja siis kolmas oli mingi seatapp ja, ja nagu ja kohati oli väga hästi aru saada ka miks need välja <laughs> , sest natukene tõesti on siuksed koomakad ja . see kusjuures on räigelt põnev tegelikult , et sul ju mänge lõigatakse või nagu mängude puhul on montaaž samamoodi nagu filmide puhulgi montaaž , et sa alati nagu filmid natuke rohkem materjali mm . -hmm. ja siis , kui sul see kõik asi koos on , siis põhimõtteliselt sul nii-öelda režissöör , ma ei tea , kuidas mängu , mängude puhul on ka vist nagu . ehk siis , kes nagu võtab vastu need kunstiliselt taotluslikud otsused et nagu mida välja jätta ja mida natuke pikemaks penitada ja kuidas siis mm -hmm. nii-öelda see tervik oleks see , mida tahetakse saavutada . see on iga selle sektsiooni ees on see Dragoni kommentaar ka ja siis ta korduvalt toonitas , et jaa , et need lihtsalt nagu tempo tõttu võtsime välja , see nagu tundub , et jääb muidu mm -hmm. sihuke väga ebaühtlane aga see on , see on , see on lahe tegelikult , et siukseid asju tehakse , sest et siis see nagu näitab , et on, inimesed hoolivad sellest , mida nad teevad . kas see on nagu lihtsalt siis äh, eraldi ongi sihuke äh, nagu vali, menüüs, vaad, valik , okei okay. mm -hmm. . aga ah, siukest asja võiks tõesti teha , et kui sa vaata mingi mängude puhul ongi see , ta ei , ta ei . Rektorskat näiteks , et siis see võiks ju sisaldada ainult neid osi mm -hmm. või nagu , et need on need , mis nagu juurde pannakse mm -hmm. , mitte ainult seda osa , on ju . et lihtsalt sul ongi lihtsalt nagu kõik asjad , mis tehtud on seal . iroonilisel kombel on seda tehtud äh, peaaegu nagu seda välja jäänud osa , näed sa , Metal Gear sa olid viies <laughs> , aga mitte sellel põhjusel nagu Last of Us siis okay. . seal oli see , et äh, nad ei jõudnud tööd ära lõpetada , sest äh, kui Shima tõmbas <laughs> , saadeti , saadeti minemaselt jah kui mängudel see director's cut välja tuleb , mida siis seal nagu , vist ei ole ise mitte ühtegi mängija . Uh, Deus Exil oli minu arust , Human Revolutionil oli director's cut , kus nad äh, tegid mingeid sektsioone ümber natukene , seal olid äh, , mäletan , et originaalis hästi palju kritiseeriti bossi võitlusi ja siis nagu neid timmiti ümber . okei okay. aga , aga nagu äh, other than that seda rohkem ma vist ei tea . kas seal mingi, mingi sihukesed asjad on , kus sul äh, alla mingid mängutegijad mölisevad peale paralleelselt äh? ? Äh, siin on ka see võimalus äh, , aga on küll ja äh, , aga see ei ole nagu director's cut'ina no, , see on , ma ei tea , lihtsalt suvalise lisana tavaliselt okay. pandud , sul põi... on äh, . Test rändingus oli ka nagu neid lisaelemente ju pandi sinna juurde ta, mm. ka Directors Cutina . ehk siis põhimõtteliselt filmitööstus on paremini aru saanud , mida ta Directors Cut tähendab kui mängutööstus mm . -hmm. mäletan kunagi mängisin Xbox kolmesaja kuuekümne peal Team Fortress kahte , seal on ka võimalus mingit kuradi developer'i kommentaari kuulata . ja , ja , ja käid okay. leveli peal ringi ja siis äh, mingid jutumellid on ja siis kuulad . tundub äh, mõttetu , aga okei okay. mm. . Last levelites on täpselt samamoodi ka , et sul on mingid .

või mingi maailma totaalne fänn oled , siis see on ju see sisu , mida sa just tahad saada mm. , ehk siis , et miks tehti midagi ja kuidas jõuti sellesse punkti ? no ta ei pea , see ei pea olema isegi nagu mängusisene , lihtsalt lase see hiljem mingi videona välja . mingil moel nagu see , mis juhtus eelmisel aastal Insomniac Games'iga see , et nagu nende alfa , alfa ja beeta ja mis iganes versioonid sellest Wolverinist lekkis , et see oli hästi sitt , aga samas oli nagu hästi tuus näha nagu seda nii-öelda telgitagusid , et kuidas sul on, on nagu eeltöö tehtud , sul on mingid PDF-id koostatud kõikide nagu nende äh, . Nende nagu äh, inspiratsioonide ja värkidega ja siis on, nagu sul on konkreetne mingi kolmkümmend minutit lihtsalt äh, missioone , kus sa näed äh, , näed nagu seda juba päris töötavat mudelit mm , nagu -hmm. sihuke on , ongi nagu kuidagi , kuidagi veider nauding on näha ähm, . sellist äh, pooltoorest projekti , et äh, nagu nendes lost level ites on ka , et kohati sul nagu need animatsioonid ei tööta , näoanimatsioonid ja audio ei tööta , aga see on kuidagi sihuke . ma ei tea kuidagi , kuidagi aus mm . -hmm. nagu Hollywoodi näitlejad , kes pole ennast meikinud mm . -hmm. põhimõtteliselt jah aga ma arvan , et mingi hetk tahaks nagu seda lasta vast edasi mängida . ma ei tea , kas ma nüüd sarja uuesti vaatamise valguses võtan selle esimese osa pooleli jäänud esimese uuesti ette . mis kord see oleks siis ? neljas või ? sest ma olen , jah , jah . kas see esimese osa , R-iimester , kas ta on vähem puine , puine kui originaal oli mm, ? jaa mhm mm. mm , seda, natuke, seda on natuke , seda ikka timiti ju . kaks põlvkonda vahet mm -hmm. . ja te ehitasite selle ju ühe peale või kahe peale ei vä ? aa jaa , oli jah , tõesti . nagu need animatsioonide mm -hmm. värgid mm . -hmm. Uh, tuus , veel kellelgi mänge uh, ? tegelikult eelmisest saatest vist või oli isegi üleeelmisest täie välja mul üks mängitud mäng või proovitud mäng no . milleks on Gamepassis olev Lies of P . Uh, siuke , mis ta siis on , põhimõtteliselt on nagu siuke veidi binokjolik maailm mm . -hmm. Tagut... See... Yeah. Yeah. Ja, ja siis uh, tapad seal erinevaid roboteid ja asju . ja <laughs> PC elu <Pissielu>. . ja <Yeah>, PC elu <pissielu. laughs> , lai , lais . aa , vabandust . PC valed <laughs> . PC <Pissi> valed , oi et äh, ma ütleks ausalt , et . kas see P on seal ikka see matemaatiline sümbol või see on ? ei , põh , põh on , jah . aa , ma olen kogu aeg arvanud , et see on see matemaatiline ei, sümbol , et see on ei. nagu mingi jõhkralt tiip , tiip jalg . Life of P oli see kuradi film tiiriga . Aga, aga ütleme niimoodi , et äh, sihukestest äh, soulsborne äh, mängudest , ta on päris äge äh, . ta on vist üsna ka mingi väikse stuudio poolt . Tehtud, ei, eks, mm, no selles mõttes , et nagu , kui see mäng kuidagi tuli , sellest natukene räägiti , aga tegelikult nagu hästi kiiresti vaibus ära . see oli vist ma... ilmselt sellepärast , et samal ajal paralleelselt tulid kõik ülejäänud suured mängud . aga ma soovitaks selles suhtes . ja ta oli ke... septembris , siis on nagu mm -hmm. suht sihuke . just , et uh, kellele vähegi nagu need siuksed uh, soulslike mängud uh, meeldivad ja , või siis platvorm , et . see atmosfäär on jõhkralt uus uh, , isegi Xbox'il nagu näeb uh, räigelt hea välja kõik need äh, nii-öelda rate raisk äh, pinnad on siis nagu ka konsoolil väga head , nii et ma kujutan ette , et milline ta arvuti peal veel võib siis välja näha . sitaks pool ja poolhirus . jah , et äh, , et ma ei tea , mulle see nagu mäng iseenesest meeldib , aga noh , seal on jälle lihtsalt see , see teema , et kuna ma nendes mängudes ise ei ole hea , siis ma väga ei panusta sinna aega , aga ma tahtsin lihtsalt näha või kogeda seda visuaali , sest nende screenshot'ide pealt tundus nagu väga , väga tuus ja ta on tuus . natuke kauguse sa jõudsid ? vist esimese bossi tegin ära ja siis mm. uh, lõpetasin . noh , vähemalt tegid ära . jah yeah. uh, . Tuus . ma tahan siinkohal öelda seda , et podcast'i ilmumispäeval on plaanitud Ready or not'i täisversiooni live stream neljakesti , lihtsalt ütlen kas nüüd tuleb välja või on väljas ? ta on nüüd väljas , ta tuli mm -hmm. detsembri lõpus . kõik , kõik , kes ah. maksavad , saavad meie emoji sid kasutada . jah , põhimõtteliselt jah , sai , sai eksi . rääkides sellest , siis enne veel , kui me uudiste juurde liigume . Youtube.com kaldkriips level1ee , seal on selline kena tore nupuke nagu join . sellele vajutades toetate meid , meie tegemisi , ligipääsu saate boonus podcast'ile , sisesta nimi siia . kus me esimeses episoodis räägime väga , väga intrigeerival teemal . kas , kas . sa ei pea ütlema teemat siinkohal ära . las , las need , kes näevad , teavad . kas või , või . püsti või pikali <laughs> ? kes see pakib pikali , teeb seda ? aa , ei on , on tehtud jaa , ma olen pilti näinud . Balti jaamas mm. olnud pingi peal igatahes äh, , lisaks sellele saate muidugi kasutada meie lõhustage emotsisid striimide ajal ja videote ajal kommentaarides ning inimesed , kes seda võimalust kasutanud , nuppu vajutanud . kõik , kes on hästi toredad ja ilusad , on jutlustaja X , Rasmus , Mihkel , Kadri , Örü , Hanna , Donissium , Reio , Medved42 , jumal69 Lamao , Heiki . Karu-Onu , Rein , Liina , Stretadin , Rallih null null seitse , Hellhound , Andres , Lassi , Snapster , aitäh teile . aitäh teile , kusjuures mulle nii väga meeldis see , et sa striimimise kohta ei kasutanud enam lauset või täiendust kui need peaksid toimuma ? oi , neid on ju viimasel ajal nii palju juba lihtsalt . ei saa , ei saa kasutada uh, . Level1.ee on selline ah, , vabandust , enne oli veel , Youtube'i kanalil on olemas sellised videod nagu jätkuvalt Aastamäng kaks tuhat kakskümmend kolm . seda kasut- , saab vaadata kasvõi selle aasta lõpuni , sest see on aegumatu uh, . Prince of Persiast on video uh, , avatarist on video ja tagasi vaadatavad on kõik Andris striimid , mida ta on Youtube'is teinud seal on siis Bell World ja Enthrounded praegusel hetkel vist ja siis . On, ka. on ka ja õige , teadsite , et midagi oli puudu . Level üks punkt E , seal on leida artikleid . Andri kirjutas natukene pikemalt enda muljetest Bell World'i World kohta ja Leho mängis taas Euroopa sidescroller'it , te järgesid ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad . teine veebruar on see oodatud kuupäev , kui meieni jõuab . Jujutsu ka ise on Cursed Clash , PC , Playstationid , Xboxit , Switch . persona kolm Relode , PC , Playstationid , Xboxit ja Suicide squad , Kill the Justice league , PC , Playstation viis ja Xbox Series XS . teine veebruar . Toomas kuues veebruar , Foam Stars , Playstationid ja kaheksas veebruar , Helldivers kaks , PC ja Playstation viis yeah. . sihukesed mängud . Suicide Squad on siin olnud pildis viimasel ajal päris palju isegi . ma arvan , et tuleb veel rohkem siis , kui mäng päriselt välja tuleb ja kus need inimesed mängida saavad . jah , kõik inimesed saavad mm -hmm. mängida . ja kõik naudivad seda mm . -hmm. See, see on , oli ju see teema , et sul on see delaks edisson , mis maksab mingi sott ja siis saad kolm päeva varem saad ligipääsu . ja siis vennad said mingi tund ajaga mängida ja siis võeti juba serverid maha <laughs> . sellepärast , et meil oli mingi glitch , mis ütles , et davai , aitäh , et mängisid , seal on nüüd kõik , kõik läbi mängitud . head aega mm. . see kuidagi eos tundub nagu nii lahe pasaunnik , mis sealt tuleb . see tundub päris naljakas jah . see on veel nagu selles suhtes üsna suure stuudio pasaunnik . Mm. aga eks neid , mul on nagu selles mõttes , ma tahaks seda tegelikult proovida , sest Suicide Squadil on . ühtlasi ka väga suur potentsiaal olla nagu lõbusa mängitusega . lihtsalt nagu selle liikumise ja tulistamise selles mõttes , mitte mm -hmm. nagu see kuradi , ma . Nilbe kuradi maa games as a service mingi elemendid , aga lihtsalt nagu see , et kuidas ta nagu üleüldine feel on , et see on nagu okay. see potentsiaal aga, olla . miks fun. sa nii arvad seda ? ma ei tea , mul on nagu selline . sa sisimust loodad lihtsalt . kas see lõpp , mis Twitteris tiisiti , et on jõhker spoiler , kas see oli päris või ? Ah, see , et nad Batmanit ära tapavad või ? see kus Harley Queen Batmanit ära yeah. ma, maha laseb . See, see, see on ju mängu algus või lõpp või ? kuskil keskel , ma pakun okay. . It's called kill the justice league yeah, . ja ei noh , selles mõttes , et see mind ei üllata , aga lihtsalt , et see klipp postitud Twitterisse kui mängu lõpp . aa ah, ei , ma ei usu , see on lihtsalt Batmani lõpp selles mõttes . aa ah, , Batmani jaoks mängu lõpp jah ? tema jaoks definitely <laughs> nagu mängu lõpp <laughs> . What the hell ? Batmanil said elud otsa . Mm. ega ta , ta ei ole Catwoman , ta on Batman mm. . <laughs> see on , see on veider , et nad panevad selle kõik äh, ühte universumisse , et nagu what's the , what's the point , miks . aga siis meil tuleb ju multiversum , kus sa saad , Batman tuleb teisest universumist ja oh, . Oh, muidugi , ja , ja , ja . sest me elame multiversumi ajastul . ma vaatan Prinsi praegu ja Prins on see kaks tuhat kaheksa . Multiversus mm. , multiversum . multiversum teema. jah , multiversus on see mäng . see on see halb mäng jah , et mm -hmm. seal juba sul igast tegelasest on kaks ja siis need jooksevad ühest universumist teise ja siis nagu , et . võib-olla aastal kaks tuhat kaheksa , kaks tuhat üheksa oleks seda põnev vaadata , aga praegu sul on nagu nii kõrjaaugu nii sellest mm -hmm. multiversusest . multiversumist , vabandust mm , -hmm. multiversusest on kaasas sellise mängida oi oh jah äh, , kõrinen ka sellest , et äh, uudistes räägime ikka ja jälle sellest , kuidas inimesed jäävad oma tööst ilma mm . -hmm. Äh, sellepärast , et äh, Microsoft äh, kärpis ka päris korralikult enda mänguosakonna , mänguosakonna tööjõudu sinna , mis ta oli , mingi tuhat üheksasada töötajat . aga see oli mingi kakskümmend kaks tuhat on neid vä , oli vist vä mm -hmm. , Jeesus Kristus , mingi sihuke ühesõnaga . Uh, selline , selline sektsioon . ehk siis põhimõtteliselt alla kümne protsendi . alla kümne protsendi vist oli no, jah no, . ikkagi 8, päris, jah, päris palju , et . aga päris palju jah yeah. . Uh... ja vist enamus olid siis sellest uh... kes tegelesid nende füüsiliste mängu koopiate . seal oli , seal oli väidetavalt jah , üks sektsioon , mis kõige rohkem sai pihta , oli füüsiliste mängude sektsioon mm . -hmm. mis muidugi ei tähenda veel otseselt seda , et . lõppu . et ei tähenda otseselt lõppu , et seda , et digitaalne tulevik on nüüd vältimatu . mida teeb füüsiliste mängude sektsioon ? parem prindivad neid . ei , ei nad ilmselt , ilmselt siis ongi <laughs> , hangivad neid tooteid ja kes iganes . korraldavad seda ikka äh, jah äh. . aga on... kui sul on nagu kümme protsenti tegeleb siis mingisuguste . ei , mitte , mitte see . Okay. Okay. seal , seal , seal tuhande üheksasaja oli... aastal oli see mingi osa okay. Okay. Mingi . mingi tugeprotsent sellest mm. konkreetsest . okei , okei , siis ma korraks mõtlesin et nagu , et kui sul nagu kümme protsenti tegeleb sellega , et mingisuguseid email'e e välja saata sul... , kuule , et millal sa saad mulle prindis need kätte yeah. . sul oli hästi palju , sul oli jah äh, , neil oli hästi palju palju ka mingeid selliseid blizzard'i sektsioone a la mingeid kuradi ma customer support ja , ja mm -hmm. mingid siuksed asjad . ja siis mingi mäng , ka mingi survival vist oli , sai cancel ite . see , see , kes neid , seda mängu tegi , see sektsioon , see sai vist ka nagu okay. saabast . nii et , et seal ikka võeti natuke eraldi uh... ma ei mäleta , kes seda ütles konkreetselt , ma arvan , et see oli Stalin , aga minu jaoks praegu see mängude koondamine on meenutanud või nagu väga meenutab seda tema lauset , et kui neli inimest saab surma , siis on see tragöödia , aga kui miljon inimest saab surma , siis on see statistika . ehk siis , et lihtsalt nagu neid koondamisi nagu nii palju on viimasel paari nädalaga . ja kusjuures see ühtlasi , ühtlasi üks , ainuüksi jaanuarikuuga on ületatud viiekümne protsendi piir sellest numbrist , mis saavutati eelmisel aastal . kahekümne teise kuuga mm . mingi -hmm. üle viie tuhande inimese on see , on töö kaotanud , suurem osa on siis Microsoft ja teine suur sektsioon oli Unity kes ootas uut aastat miskipärast , et , et siin enda selline ilmselgelt tees ootav kärpimine ära teha . no selles mõttes , et neil oli ju juba tegelikult eelmine aasta siis , kui nad oma selle maksumuudatuse asjadega tulid lagedale , kui nad ei saanud päris täpselt aru , mis nad teha tahavad , et see nagu näitas päris korralikku , kui nagu mädase seest kõik on . et, et sealt oligi näha , et sealt tuleb raudselt . aga seal on nagu ja siis Riot Games oli ka mingi viissada inimest või sihukest . et selles mõttes , et ka kõik need ettevõtted ju ikkagi , siis nagu üldse tehnoloogiasektor , need kasumid on ju nagu nii kolossaalsed , et . Microsoft on nüüd ajaloos teine tehnoloogiafirma , kelle väärtus ületas , mis ta oli , Jeesus Kristus äh, , kolm triljonit või . panin kinni selle , igatahes . võib küll midagi sihukest olla jah . raha neil on igatahes aga see on see äh, , see nii-öelda halb nali , et osta veel Activision Blizzard ära . Trillion IT äh, . ja siis jah. läheb päris palju , suur summa läheb kaduma ja siis mm. , et see nii-öelda kiiremini tasa teinud , siis on sul lihtsam äh, peaaegu kaks tuhat inimest lahti lasta äh, . ei , kindlasti mm -hmm. . palgafond on juba seal ma arvan päris korralik ju . jah , Bobi Kotik sai äh, viisteist milli lihtsalt sellest , et ära läks . Mm -hmm. see on kõik tema süü . jah , et ta vist ei smelise ju , on küll ja. <laughs> <laughs> Juh, on to, jah . jopp , Anton . ei , et inimesed töökahtlesid , siis talle tuli seda lahtilaskmise kompi maksta mm -hmm. . Rets , rets , rets uh, . kurb ka mm -hmm. , mängutööstuses ikka ei tahaks töötada , nagu sa kolid , kolid üle , üle riigi teise otsa ja siis kuu aega hiljem saad niimoodi . Ma na aga ma arvan , et selles mõttes see kakssada kakskümmend neli tuleb peaaegu igas sektoris jõhkralt raske , nii et Eestis ju ka siin ju järjest mingisugused väiksed ettevõtted ja väiksed nii-öelda to tootvad tööstused panevad oma uksi kinni mm , -hmm. et ähm, kui teil on töökohta aasta kakssada kakskümmend neli , hoidke kinni sellest . Mm -hmm. kui <laughs> , kui saad , kui keegi ütleb , et ei hoia mitte midagi tõmba no, , mitte tõmba minema uh, . siin analüütikud , ennustajad , eksperdid , firmajuhid , igasugused inimesed uh, prognoosivad , et uh, mängutööstuse jaoks järgmised paar aastat see ja järgmine siis saavad väga keerulised olema . ja et kui kaks tuhat kakskümmend kolm oli vallandamiste aasta , koondamiste aasta , siis kaks tuhat kakskümmend neli on selline aasta , kus hakatakse stuudioid kinni panema aga kas nagu , kas või... see siis lihtsalt tulenes sellest , et koroona aja need müüginumbrid tekitasid näilise ettekujutuse , et inimesed ostavadki mänge täpselt samamoodi mm . -hmm. edasi võrreldes siis selle aja , kui sa midagi muud teha ei saanud , kui lihtsalt istusid kodus ja mängisid või ? igasuguseid hästi , hästi palju igasuguseid erinevaid mõjutajaid on . no see ju . mingid intressimäärad ja mingid siuksed asjad no, . koroonaga no. oli ka see ju , et vaata , palgati ju inimesi juurde ka sellepärast , et nõudlus ju kasvas . Mm -hmm. aga siis oligi see , et inimesed läksid tööle tagasi ja siis enam mängi nii palju ei ostetud ja mis sa selle lisatöö jõu kõike enam töötad . ja äh, turu üleküllastus on üks , üks mm -hmm. põhjustest , mis siin välja toodi selles ennustuses , et natuke liiga palju mänge . on , tõsi . nagu kõik , kõik ei suudeta . ja anastama. siit me järeldame ühte , meil ei oleks vaja olnud Pall World'i . Bell <laughs> World on süüdi mm , -hmm. võtke need kaheksa miljoni müügirahad ja suunake lihtsalt otse , otsetööstusesse , ei ole vaja teil hakata arendama seda kuradi rämpsu , lihtsalt andke ära yeah, seda yeah. . minge andke . andke Microsoftile , neil on vaja <laughs> , nad on ju <laughs> nii vaesed . oi , plöö . rääkides uh, samal toonil samade , samadest kurbedest uudistest edasi , siis uh, vallandamised , koondamised on tabanud ka Eidos , Montreali . stuudio , mis kuulub siis Embracer'ile , kes siin aasta-paar tagasi ostis hästi palju erinevaid stuudioid kokku . ja siis avastas , et oi , kuulge , et , et meie , meie plaanitud raha küsimine kuradi maa Saudi Araabia rikastelt ei , ei õnnestunud on aeg hakata nüüd neid stuudioid kinni panema ja inimesi lahti laskma ja projekte tühistama . ja selles ka tulenevalt tõmmati vesi peale ka kaks aastat arenduses olnud uuele teie uus eksimängule . see on küll kurb . see , kui sul mäng on kaks aastat arendatud , põhimõtteliselt suure mängu arendustsükkel on ju mingi kolm-neli aastat . ehk mm. siis ma arvan , et see mäng oli suhteliselt nagu valmis saamas . noh , siis on keskel ikka väga hea , rets , rets mm -hmm. , rets , rets , kurb . see nagu teoseks on siuke nagu , millele tahetakse järgi teha , aga nagu ei tule kuidagi välja mm . -hmm. kogu aeg on mingid kivid ja kännud ees . et ikka ei taha üldse jah , taha üldse hästi minna tegelikult seal . selles uh, suhtes , et mis üldse viimane oli 90. human . Seit- , äh, ei, ei. Äh, . Mänk anti vaidleda . Mänk anti vaidleda , oli peale seda jah , see oli mingi kaks tuhat kuusteist või ? jah , see oli jõhkralt hea mäng . nii palju on aastaid möödas . kaks tuhat kuusteist , see human revolution oli kaks tuhat üksteist . ja siis kaks tuhat kakskümmend üks nad tegid äh, Garden of Death'i Galaxy . mis see oli ka väga hea mäng . jah , siit tuleb sihuke , sihuke kena viis aastat on nende tsükkel jah mm -hmm. ja siis nad päris , päris lõpus ei olnud seal . et oli veel ikka veits minna uh, . mis meil siis veel on uh, ? joh , ei tea , Crystal Dynamics on veel , on veel Embracer'i käes ja . Volition pandi eelmisel aastal kinni ja uh, . Gearbox on müügis ja . oi oh, jah ah, . Campfire , Kaball ja Free Radical Design on kõik kinni pandud . oleks raha , ostaks ise no selles mõttes oh. , et nagu Deosex ja kas mingi Tom Rider vist oli ka vahepeal müügis vä ? ei , ma ei tea , mis nad sellega teevad . ei minu arust nad , Tom Rider on ikka veel tegemise leiva , Tom Rideri gaime . see oli mm. nagu , see oligi äkki see Deosex , mille ära mingisuguse kommi rahast maha müüsid vä ? Nad ei saa no, , nad ei ja, saa ju cancel ida , kui nad on selle maha müünud vahetele ma ei, ei mäleta , mis ma tahan öelda <laughs> . võib-olla nad müüsid uh -huh. selle , mis ta oli , see Marveli kuidagi mäng , noh . milline neist ? see , mis sulle hästi meeldis , ka see robotite tampimine , noh küllapärast , robotite taskem . oota , sa mõtled äh, Avengersit ? Avengers, seal ei olnud ainult robotid . no jah, ikka üsna oli . mingid tüübid olid ka seal ikka vahepeal . no jah , aga enamus aega oli mingi robotite tampimine . joh , Heidi , ma ei mäletagi enam , ausalt öeldes , see on nii , nii äh, unustatav mäng <laughs> , joh Heidi Ito ehk saabub mänge või kuulutatakse välja mänge , mis ei ole nii unustatavad juba , juba . õige pea , ehk kuulutati neid välja eile . ehk siis kolmapäeval , kolmekümne esimesel jaanuaril , sest toimus state of play , kus lubati tutvustada . Stellar Blade'i , Rise of Terronian'it äh, ja erinevaid PS5 ja PSVR2 mänge . Stellar Blade on siuke mäng , mida ma tahaks väga mängida , aga siis ma sain aru , et see tulebki ainult Playstationiga . mis mm. täpne kellaaeg on , milles algab ? ühiste aja järgi , oota , kas me saame siit äh, , lähme korra , joo tobesse äh, , esimene veebruar , null , null , null , null . okei , eks siis äh, selleks järgi mängutöö koosolek on läbi mm . -hmm keskööl alles saab . selleks , kui vanurid juba magavad . me võime ju Leveli Discordis mingit ühis , ühisvaatamis proovida teha mm. . võisime proovida seda . jah , võisime proovida <laughs> . Teil , teil , kes te seda saadet vaatate , teil on sellest jumala soovi , kas tegime või mitte mm -hmm. mm. . äärmisel juhul on teksti , teksti hunnakker seal . nii , vaatame , kas äh, äh, . kuulutasid , et forbidden vestlust tuleb PC-le , ma ei mäleta seda kuupäeva enam aga kes, millalgi , märtsis , millalgi märtsis oli mm? ? on see väga oluline Võib ? võib-olla , võib-olla mitte . on see üldse hea mäng ? tore pigem vist . jaa , täitsa tore sure. mm. , täitsa , täitsa hea mäng on mm, . vist ei ole midagi olulist , vot need olid uudised . aitäh, aitäh uudiste eest . kellelgi veel midagi südamele ? tahaks , et kõik oleks hästi . jah . aa , okei , no jaa , okei okay, siis , miks , miks ka mitte . tahaks , et, äh, et äh, Europarlamendis olevat esindajad ei töötaks FSB-ga koos ja eh, . kui meil ah, podcast tuleb neljapäeval välja , siis tegelikult me oleme mängude ja kuupäevahiga andnud välja . oleme või ? jaa mm, . täitsa võimalik . üheksateist oktoober , kaks tuhat kakskümmend neli no näed siis , sihukesed uudised . kuidas , kuidas oli mängutöö reklaam , ei tea . tee on , see on nii lahe . ei , tegelikult oli ka lahe , et mul on neid , vot . no tegelikult kõige rohkem on hingel see , et tahaks koju minna ja Infinite Wealthi mängida . seda küll jah . see on nagu täiesti amazing kui äh, ajaröövel millin, , milline , milline ajaröövel ta on aga samas aeg möödub nii kiiresti . jaa , aga see on, ja, aga see on hea aja arve , et see on , ei teki frustratsiooni , et miks see mäng nii pikk on . see ei ja. ole nagu ameeriklane , kuradi , ma makse , maksukuradi , seda tegema , siis , siis mõtleme , et okei , kuusteist tundi möödas ikka ma olen siin . aga Allan , sa võid mõelda , et isegi siis , kui sina siin ei suuda seda mängu praegu mängida ajapuuduses , siis mõtle selle peale , et kuskil universumis on Allan , kellel on kõik . Aeg, äh, ma kardan , et sihukest universumit ei ole . on , on , on , see on mm. lõpmatu hulk universumid . selle unis. me oleme selgeks teinud , et kõik on võimalik kuskil mujal universumis . no selge mm. . vot siis äh, , selline oli tänane saade järgmisel nädalal äh, . uued muljed Infinite Worldist äh, , võib-olla mm -hmm. uued mängud äh, , uued uudised äh, , uued jutud äh... . ära ütle uued uudised aa ah, jah , jah , jah , võib-olla saab copyright strike'i sellepärast , et Helmed tulevad , ütlevad ei , ei , ei , see on meie bränd . ja siis võtame fookusesse <laughs> . objektiivselt võtame fookusesse uued uudised . ja siis peastnägemiseni jah . aga ikka samad vanad lõhustad mm -hmm. . tsau . tsau . tsau .